Njoux Ziouv Yesu, doz benx baamh mienh, dongh caux doz corc caux Zaangc Diex yiem jienv. Doz zeiv nyungc-nyungc yaac zeiv cuonx maanc muonc. Doz zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv jangx ziux muangx haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haih mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh taaih zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Ziqc zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh taaih zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx njiec daaih. Zipv sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Zuqc yiem mienh muoz yietc zungv oc, haaix longc hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz yie mbuo zoqc deix nyei, mbuo zuqc maaih i daaih fin-saeng maaih deix gong nyauv nor mv duqv caux yie mbuo yiem naaiv. Naaiv bun ziangh hoc laai gorngv waac jueiv deix fin-saeng oc. Laai mbuox deix gorngv mbuo i dauh fin-saeng mingh haaix ndau yaac fai nor. Haiz laai. O, za'gengh yie, za'gengh yie, ga'kengx yaac za'gengh yie, yaac mbuo fin-saeng oc. Zorqv yie oc, zorqv yie. Yietc zungv mienh muoz caux zorqv yie fin-saeng wuov i dauh. Mienh wuov aengx hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou mv baac hnangv a'jang ga'kengx gorngv nor, Ih muonz maaih i dauh fin-saeng dingx laaih nyei aqv oc, ninh mbuo maaih gong nyauv daaih oc. Hnangv naaic nor gunv liemh fin-saeng yaac duqv cuotv guoqv mv gaengh, nzunc mv gaengh taux guoqv liuz aengx caux Janx fin-saeng oc. Janx fin-saeng se maaih gong nyauv yiem jiu-baang hnangv nor, ih muonz duqv bieqc daaih. Mv baac maaih yie mbuo buo dauh oc, maaih Yaac Fuqv fin-saeng, maaih Yaac Fuqv fin-saeng caux jienv yie laai oc, aengx nzuonx daaih buangh mienh muoz, buangh mienh muoz yiem naaiv leiz-baaix luoqc oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh yiem naaiv leiz-baaix luoqc yiem naaiv 2 hlaax oc, 2 hlaax saeng-6, 2026. Mienh muoz mbuo aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv mienh dienx taaih la'kuqv, mv dungx la'kuqv oc. Fih hnangv nyei oix tov mbuo juangc jienv chia sẻ oc, juangc jienv chia sẻ, bungx cuotv mingh bun mbuo yietc zungv nyei jiu-baang doic, mienh muoz, gorx-youz dorh muoc yietc zungv haih duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo zuov yietv zuov nyeic nyei orqc, hoqc jienv Ging-Sou yietc kang jiex yietc kang. Lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc, Yaac Fuqv fin-saeng aengx dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux yietc douc Ging-Sou. Ih muonz nyei hoc-dauh se, hoqc hiuv nyei hoc-dauh se gorngv Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc yaac yiem norm-norm dorngx nor, gorx-kaeqv. Zengx oc, ih muonz Ging-Sou naaiv yiem wuov Singx Nzung Sou 130, mbu'ziex naaiv 36 fai 30, 139, longx haic oc, se cing Tin-Hungh mbuo yiem naaiv Singx Nzung Sou. Singx Nzung Sou naaiv maaih ziex nyungc daaih njaaux mbuo, yaac maaih hnangv gorngv maaih njaaux, yaac maaih a'hneiv nyei sic, a'hneiv nyei jauv, orn-lorqc nyei jauv camv nyei. Gorngv taux mbuo Singx Nzung Sou se benx yietc buonv sou dongh wuov, hnangv gorngv ninh maaih waac kuh muangx fai maaih waac ceng Tin-Hungh fai maaih waac hnangv nzung nyei waac nor, za'gengh longx haic oc. Tov mienh muoz tengx jienv ndo wuov share oc, fai tengx jienv chia sẻ, fai mbuo mv bun tengx jienv juix bun dieh dauh oc. Naaiv chia sẻ naaiv mv zeiz mienh waac, naaiv ninh gorngv janx-zei waac. Janx-zei waac oc, chia sẻ. Gorngv gorx-guenx mingh, tengx jienv fungx oc, tengx jienv fungx bun dieh dauh. Lengc jeiv nyei mbuo nyei, mbuo oix dongh mbuo mienh muoz doic fai dauh baav mbuo haih njaaux doic, mbuo oix bun mbuo haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx fai haiz Tin-Hungh nyei waac nor, gunv binc juix bun ninh mbuo dapv. Hec nyei, mbuo mv zuqc mbenc hnyouv njaaux kouv, mbuo za'naaic zatv fungx mbuo duqv, weic zuqc fin-saeng mbenc njaaux mi'aqv, mbenc Ging-Sou daaih aqv, mbuo mv zuqc mbenc Ging-Sou. Hnangv nor longx nyei oc, tengx jienv chia sẻ. Naaiv yie fuqv fin-saeng aqv, bun qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac liuz mbuox deix mienh muoz oc. Gaax fin-saeng yiem haaix ndau oc? Oc, a'hneiv duqv buangh mienh muoz oc. Ih muonz ndoqc deix nyei orqc, saeng haic ndoqc nyei fai maaih i dauh mv yiem. Ndo wuov yiem Zingh Kamv oc, yiem Mbaanc Maaic Lomh Yien, yiem ndo wuov yiem naaiv nzuonx daaih goux jienv maa oc, mbienc jienv maa, mv haih goux lorqc, mbienc maa hnangv. Yiem naaiv ndo wuov Mbaanc Maaic Lomh Yien liuz aeqv, laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv tengx caux jienv Mbaanc Maaic Lomh Yien nyei jiu-baang fu-sux Tin-Hungh oc, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv. Liuz aeqv, aengx maaih qangx duqv juangc jienv cuotv dienx taaih nyei oc. Cuotv dienx taaih naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh gorngv, gunv mbuo yiem haaix yaac haih cuotv nyei. Yiem haaix yaac haih duqv njaaux Ging-Sou nyei. Liuz aeqv, yaac duqv buangh mienh muoz nyei oc. Dongh norm dorngx naaiv gengh a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh haic. Liuz aeqv, yaac laengz zingh mienh muoz oc, dongh wuov jorm hnyouv nyei, zimh lorz Ziouv nyei waac orqc, haih nzunc-nzunc daaih buangh yiem naaiv dienx taaih yaac tengx jienv dongh wuov hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, gengh tengx duqv mbuo zoux gong nyei mienh yaac jorm hnyouv a'hneiv oc, maaih qaqv oix zoux jienv mingh hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh. Ok. Naaiv mienh muoz zatv deix biangh, zatv deix mba'nziu, zatv deix mba'ndoqc nyeiz bun mbuo nyei fin-saeng oc. Orqc, ih muonz yie deix i dauh fin-saeng yiem nor zatv duqv mbu'ziex nor mbuo bun yaac fuqv fin-saeng nzengc oc. Mienh muoz, jiu tong orqc, jiu tong deix oc, fiev deix nzaangc daaih laengz zingh orqc, yaac fuqv fin-saeng zanc-zanc bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih mbenc jienv Ging-Sou daaih njaaux mbuo orqc. Fin-saeng gengh longc hnyouv yaac hnamv mbuo, yaac hnamv Tin-Hungh orqc, yaac hnamv mbuo dienx taaih, hnamv mbuo Iu-Mienh orqc. Hnangv naaiv nor fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem loz-hnoi taux ih zanc orqc, gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo fiev deix nzaangc jiu tong deix daaih bun fin-saeng fai naaic hnyungv yaac duqv nyei oc, naaic deix waac orqc. Hnangv naaiv nor liuz, mienh muoz mbuo bieqc naaiv daaih fih hnangv nyei aengx mborqv deix nzaangc jiu tong deix duqv nyei oc. Mborqv deix nzaangc jiu tong daaih mbuo yiem mbuo nyei dorngx, yiem mbuo nyei guoqv zoux deix hnyouv gong fai jiez gorn yuoqv deix fai yiem naaiv mungv naaiv nor, jiez gorn yuoqv deix dien aqv, za'gengh juangv aqv, za'gengh juangv aqv, jiez gorn yuoqv deix aqv. Nor loz-hnoi nor nyutc cuotv nor yuoqv gorx, mv baac lungh muonz nor laangh laangh deix, laangh laangh kuh yiem nyei hnangv orqc. Hnangv naaiv nor hiuv duqv janx-zei ni, janx-zei nyei mienh muoz oc, yiem wuov jiex baqv bung zuqc seix juangv nyei fai, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong oc. Yiem Meiv Guoqv bung, yiem Canada, yiem haaix norm guoqv yaac zeiz orqc, yiem Laauh Guoqv fai juangv jorm fai Taiv deic nyei, fungx deix qiex daaih oc, mborqv deix nzaangc daaih oc, orqc, Taiv deic nyei, Laauh deic nyei orqc, norm-norm dorngx yiem mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem ih muonz fai nqa'haav mbuo aengx duqv bieqc daaih nor jiu tong deix doic oc, ga'kaeqv. Za'gengh laaih ndau wuov, mienh muoz haiz haaix nyungc nzaangc mborqv, haaix nyungc nzaangc mv haih, nzaangc mborqv mbu'ndongx nyei. Maaih ziex dauh gox ninh gorngv, ga'sie buoz-zaux siepv haic, oix mborqv nzaangc yaac mv haih mborqv, haih fiev, haih kouv haic, jiex jiex gorn ninh gorngv. Se laengz zingh lorqc. Laaih mv baac maiv gorngv ndau wuov, janx-naaic janx-zei wuov, juangv fai naaic yie buatc ninh mbuo koi m'sieqv dorn wuic wuov, yiem Bắc Sơn wuov. O, a'ndorm fai laaih buatc ninh mbuo zorqv hlaang daaih baeng jaax wuov, m'sieqv dorn baeng jaax. Za'gengh zungv buatc mouc opv opv nyei, buatc ndau ndorn nyei, mv zeiz diuh mbiouh lorqc, mv hnamv mouc naaic, ninh zoux bun ndau ndorn mouc hoz gorx. Buatc ziex dauh zuqv jienv lui-jorm orqc, zuqv jienv lui-jorm, zuqv jienv lui-siouv. O, za'gengh buatc norm wuic maaih mienh camv nyei naaic, gorngv maaih mbu'ziex laanh, gorngv maaih nziex maaih feix baeqv laanh mienh nor, za'gengh camv nyei orqc, maaih mbuo mienh nyei, maaih caan-zeiv nyei, maaih jien-miuh caux jienv norm wuic nor, buatc ndau wuov Meiv Guoqv mienh muoz yaac mingh tengx jienv, maaih ziex dauh fin-saeng yaac mingh tengx jienv yiem ndau wuov ndiev haav jiex zei deic-bung lorqc, Naamh Bung nyei fin-saeng yaac mingh tengx jienv, maaih ziex dauh jienv buatc norm wuic za'gengh buatc jorm hnyouv longx haic orqc, maaih za'gengh buatc mienh guangc daaih. Hiuv duqv gorngv hnangv naaic nor, laaih yiem zinh maaiz mv baac jorm deix aqv. Liuz naaiv laaih mv bung naaiv, ndau wuov yiem naamh bieqc jorm mv norm ziangh hoc naaiv, maaih nziaaux fai maaih ziex nyungc dongh ndau wuov zoux bun mienh ga'sie mun naaiv. Yie mbuo nyei gong mienh maaih i dauh ndau wuov ga'sie mun mi'aqv, ga'sie fiex orqc, nyanc hopv mingh ga'naaiv fai benx deix nyungc ga'naaiv nziaaux fai haaix nor la'haaix nor gengh kouv nyei. Ninh nor mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc faix fim deix nyanc hopv nyei jauv. Se gorngv ninh butv daaih nor gengh kouv nyei. Mbuo bung nziaaux yaac za'gengh haiz jiez gorn mv nangc yaauc lorqc. Ndau yie mangc nor ndau wuov jiez gorn mv gaengh taux siqv mv baac taux yaangh aqv. Zinh ndaangc wuov naaiv ninh maeng oix zanc naaiv se taux yaangh yietv taux siqv lorz ninh gauh kouv deix. Naaiv mangc buatc jiex Hà Nội fai faaux jiex mbong, Janx-Zei mienh muoz wuov bung nor gengh buatc siqv oc. Mienh muoz faix fim deix oc. Se gorngv cuotv mingh haaix ndau la'haaix tauv qiex jauv nor deix naaic haih zoux bun mbuo butv baengc nyei, zoux bun mbuo tauv qiex fai ndau wuov deix ga'naaiv mbung naaic faix nyei naaic mbuo mangc mv buatc naaic ninh bieqc mbu'zorng mingh, ninh haih bieqc wuov taux nziaamv, haih bieqc taux nqorngv-famv nor mbuo maaih hnyouv torngv deix baengc nor torngv jienv deix ga'yaauc. Ndau wuov weic zuqc ninh mbuo laaic duqv mv benx haaix nyungc, mv benx haaix nyungc mv baac weic zuqc ninh deix ga'naaiv mbung naaic dongh faix mbuo heuc ndau wuov PM oc, i biaa wuov faix nyei naaic za'gengh haih bieqc mbuo nziaamv-fei, haih zoux bun mbuo butv baengc, zoux mbuo sin mau, zoux bun mbuo kouv. Ziex nyungc nor mbuo zuqc faix fim deix. Se gorngv maaih ndau wuov dangh nza'baengx ga'naaiv la'haaix nor dangh jienv deix. Dangh nza'baengx ga'naaiv deix mbuo zuqc mangc laah, zuqc mangc gorngv dongh haih dangv duqv ndau wuov PM oc, ndau wuov caux ndau wuov i biaa norm, nor nongc norm nor dangv duqv, dingh nor dangv duqv oc. Dangv deix ga'naaiv mbung zuqc Nor mienh muoz ziux goux ganh oc, lungh ndau nyei jauv oc, jorm namx, yietv namx aengx tiuv bieqc jorm nor zoux bun mienh butv baengc. Yietv namx aengx bieqc jorm nor maaih domh nziaaux buonc daaih oc. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc kungx kaaix oc. Mv gunv mbuo yiem haaix, tov Tin-Hungh ziux goux beu dorh jienv mbuo oc. Hnangv naaiv nor baengh orn nyei oc. Mienh muoz nor laengz zingh oc, laengz zingh. Maaih ziex dauh duqv bieqc naaiv oc, Sudaa oc, Liuz Lakv oc, dorh Dangh Wuonv Fin, Nanv Seng oc, Saeqv Paan duqv bieqc naaiv daaih, Lungh Fuqv Lungh Wuonv Jienv naaiv oc, laengz zingh, laengz zingh mbuo duqv bieqc daaih. Maaih ziex dauh Zatv Biangh, Faav Muangv, Lungh Om yietc duqv bieqc naaiv daaih. O, Zouv Wangc oc, Zouv Wangc Lorh hnamv daaih ninh jangx taux ninh nyei wuov pong youv doic oc, jangx taux yaac fuqv fin-saeng oc, mv duqv yiem fatv nor se bieqc naaiv dienx taaih daaih mangc oc. Wuov gorx dorn oc, Zoih Wangc Lorh, baengh orn nyei haic gorx dorn aac, yiem Portland oc. Wuov laengz zingh oc, laengz zingh oc. Dorh naaiv Pong Siri Willow Datc Kuan oc, yiem Datc Kuan Bienh Zanc Tong oc, yaac duqv bieqc daaih. Muangx Seng oc, yiem Huin Naaiv Nyiuv yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic naaiv jiu tong oc. Chan Yaac Nutv oc, laengz zingh oc, bieqc naaiv daaih. Fiev Nzaangc Tip Pawan oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih, laengz zingh oc, laengz zingh. Yiem hnamv daaih yiem ndiev Ih Saan oc, Ih Saan wuov bung, meih nyei muoz-doic oc, hnangv naaiv yiem ndiev Ih Saan wuov bung. Laengz zingh oc, laengz zingh duqv bieqc daaih oc. Yuqv Pin, Saeqv Paan oc, maaih camv dauh nyei. Yiem Laauh deic yaac maaih oc, yiem Laauh deic. yaac maaih oc. Hnangv nor laengz zingh, laengz zingh mienh muoz dauh dauh duqv bieqc daaih. Hnangv nor dangh maaih hnyungv qiemx zuqc daux gaux fai dangh mbuo gunv fiev daaih fai maaih hnyungv jiu tong fiev bieqc daaih oc. Dangh nqa'haav yie mbuo maaih qangx oix jiu tong deix bun mbuo oc, caux mbuo jiu tong deix. Hnangv nor nor, yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo oix daux gaux weic deix maaih camv norm daux gaux nyei hoc dauh se da'yietv, da'yietv yie oix dorh mbuo daux gaux. Da'yietv dauh, dongh mbuo oix daux gaux se maaih dauh muoc nor heuc Faam Hinv nor fai, ndorpc cie nor oc. Nyei Faam Hinv, Faam Hinv ninh naaiv Zingh Maix, ninh benx yietc dauh ndau wuov fin-saeng lorqc, njaaux sou nyei. Ninh njaaux wuov sou oc, njaaux wuov mbuo, njaaux wuov horqc dorngh nor, mv baac benx Giduc nyei mienh nyei horqc dorngh. Nor haiz ninh buatc ninh gorngv, ninh mingh zoux, ninh gorngv ninh mingh zoux gong nor fai buangh zuqc ndau wuov geh ciex ndorpc jienv buatc ndorpc naaic za'gengh zaux taatv, taatv ninh za'naaic benx bieqc ndie-sai biauv mingh, oix zuqc yiem wuov bueix ndie-sai biauv mi'aqv. Naaiv hnamv daaih mun kouv nyei, tengx ninh daux gaux weic deix, daaih Faam Hinv yiem Zingh Maix. Mv zeiz Meih Nyingv haic? Mv zeiz Meih Nyingv lorqc, mv zeiz Meih Nyingv, Faam, Faam lorqc. Faam Hinv oc, ok. Naaiv deix mbuo daux gaux oc, daux gaux weic naaiv dauh Faam Hinv oc, ndorpc cie. Aengx daaih mbuo aengx daux gaux weic naaiv oc, Guei Hin oc, fai Baeqc Hin yiem ndiev Baang Maa Naa wuov, haiz gorngv mv longx aengx bieqc ndie-sai biauv mi'aqv nor, deix mbuo daux gaux weic oc. Aengx daux gaux weic naaiv Longx Foux oc, Longx Foux yiem Portland oc, haiz mba'nziu. Longx Foux benx ndau wuov yie mbuo Portland nyei jiu-baang nyei yietc dauh borng-buoc mienh oc, ndau wuov cingv fongc horc caux ndau wuov zoux mbenc singx hnaangx la'haaix. Ninh yaac ndau wuov jiex daaih wuov norm hlaax, ih hlaax ninh nyei dorn yaac ndau wuov benx mba'nziu dingh, king yaac ndau wuov nzuonx seix. Ih zanc ih hnoi naaiv Longx Foux ganh yaac mba'nziu dingh, king, ndau wuov ndie-sai gorngv maiv haih tengx ninh aqv. Ndau wuov se oix zuqc daux gaux weic ninh hmuangv doic, ndau wuov lengc jeiv nyei cing jaa juoh Longx Foux nyei m'sieqv dorn gengh nyiemv duqv kouv haic, nzauh haic, caux wuov gauv foux yaac mv longx, ndau wuov caux naaiv foux mbuo gengh tov Tin-Hungh orn ninh mbuo hnyouv guaax fun haic, hmuangv doic. Mbuo daux gaux oc, daux gaux weic tov mienh muoz jangx taux yaac daux gaux weic naaiv oc, Longx Foux gorx orqc, hnangv naaiv nor gengh korv-lienh haic. Mbuo aengx dangh aengx jangx taux orqc naaiv Ceng Ziou oc, Ceng Ziou yiem wuov Wang Paic jiu-baang orqc, ninh yaac niouv qiex ndorpc orqc, niouv รถเครื่อง ndorpc buoz nauv orqc, buoz nauv ih hnoi, hnoi njiec ndau mungv naan ndie-sai biauv daaih paaix buoz orqc, hnangv naaiv nor. Jangx taux ninh daux gaux weic oc. Aengx daux gaux weic loz-dorn oc, dongh jiex daaih mbuo zanc-zanc duqv daux gaux weic ninh. Ih zanc nor duqv zipv fienx daaih gorngv ninh aengx longx da'nqaang bieqc ndie-sai biauv liuz, yiem mv nzunc nor orqc, dongh wuov mba'hnoi ndie-sai biauv, ndie-sai dingc gorngv oix paaix jaang daaih liuz bun huotv tauv qiex cuotv naaiv jaang, jaang ndiev naaiv nor orqc, nor nqa'haav duqv zipv fienx gorngv haiz gorngv paaix nyei nor orqc, liuz paaix liuz zueiz norm huotv bun ninh tauv qiex yiem naaiv. Nor mienh muoz mbuo longc naaiv norm ziangh hoc orqc daux gaux weic naaiv deix mienh muoz mbuo. Naaiv maaih dauh heuc gorngv Duangc Naamh Bong, Naamh Pong norm beiv fiev daaih naaiv ninh gorngv heuc tov fin-saeng mbuo, tov fin-saeng daux gaux weic da'yie oc. Naaiv hiuv duqv ninh mbuo duqv maaih nyungc beiv orqc, mv baac ninh heuc Naamh Pong nor orqc. Naaiv Dangc Naamh Pong, Naamh Puong norm beiv lorqc. Ndau Naamh Puong norm beiv orqc. Mbuo janx-zei mbuox naaic duqv doqc dien orqc, hnangv nor se. Tov zuiz orqc. Naaiv daux gaux weic ninh, mbuo hiuv duqv ninh benx haaix nyungc fai, ninh mv duqv hiuv njiec. Naaiv yie mbuo hitv daux gaux weic oc, weic naaiv Dangc Naamh Pong oc. Se gorngv aav dangh meih aengx haih fiev mengh deix bun yie mbuo hiuv liuz nqa'haav laai yie mbuo laangc guonx wuov aengx jangx taux yietc nzunc duqv nyei oc. Hnangv naaiv baac mbuo gapv hnyouv orqc, daux gapv yietc zungv mienh muoz tengx jienv gapv hnyouv orqc, daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei wuov dauh Ziouv. Meih bun norm ndungh nyei mienh haih muangx duqv haiz, m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, zaux mbaix mienh haih souv jiez sin daaih yangh jauv, butv baengc mienh meih zungv haih zorc longx nzengc. Hnangv naaic nor yie mbuo bangc meih, jouh meih, kaux meih, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, Ziouv, weic yie mbuo baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Aa^ndam Ewaa baamz zuiz zoux bun zuiz njiec taux naaiv baamh gen, Liuz mbuo baamh mienh zuqc zioux, naaiv norm lungh ndiev baamh gen zuqc zioux cingx daaih maaih naaiv deix waaic nyei sic, maaih naaiv deix baengc tong daaih nyauv taux yie mbuo nyei sin zaangc, nyauv taux yie mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv yie mbuo jangx taux naaiv dauh faam hinv muoz o, dongh duqv zipv fienx gorngv ninh ndorpc cie yiem Zingh Maix liuz aqv, hiuv duqv gorngv mun camv fai Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh sung ninh buoz oc, maanz tengx zorc ninh, korv-lienh ninh, orn hnyouv ninh, bun ndie-sai longx hnyouv nyei, bun ndie zorc ninh, bun ninh haih longx siepv-siepv nyei oc. Jangx taux naaiv Guei Hin yiem ndie Baang Maa Naau haih fienx gorngv ninh mv longx kouv nyei, yaac fih hnangv nyei bieqc ndie-sai biauv nyei aqv. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh tengx oc, tengx naaiv Guei Hin, Baeqc Hin, dongh ninh haih duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, duqv zipv Tin-Hungh nyei korv-lienh, duqv zipv Tin-Hungh nyei hatc maaz, tengx taux ninh dongh ndie-sai tengx bun ndie zorc duqv nyei, bun ndie-sai nyei ndie haih tengx zorc ninh dongh ndie-sai zorc mv taux nyei. Tov Tin-Hungh ganh nyei hatc maaz tengx ninh zorc ninh, zorc ninh nyei sin, yaac fih hnangv nyei aengx zorc ninh nyei lingh wuonh caux jienv. Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx jangx taux naaiv dauh Longx Foux, yie mbuo duqv zipv fienx jiex daaih ninh nyei dorn zungv mba'nziu liemh zeih wuov dingh, maaih ga'naaiv zaeqv zuqc njang-jauv mba'nziu dingh mingh zungv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem nyei aqv. Liuz ih zanc naaiv aengx jangx taux ninh gorx ganh, Longx Foux gorx ganh, ninh aengx buangh zuqc naaiv norm baengc mba'nziu aengx dingh, maaih ga'naaiv zaeqv zuqc njang-jauv, ninh jiex naaic mv haih tauv qiex. Ziouv aac, Ziouv, ih zanc dongh duqv zipv fienx gorngv ndie-sai mv haih tengx aqv. Hnangv nor nor zoux bun ninh mbuo nyei yietc zungv muoz-doic, cien-ceqv, hmuangv doic, ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei fun-faqv, lengc jeiv nyei Longx Foux gorx nyei m'sieqv dorn gengh nzauh haic, nzauh haic. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh orn hnyouv oc. Tov meih ganh orn hnyouv taux aav dorh. Tov meih ganh orn hnyouv taux naaiv ninh nyei fu'jueiv yietc zungv dauh dauh duqv orn hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, Ziouv, dongh yie mbuo nzauh haic nyei qangx, bun yie mbuo jangx taux Tin-Hungh bun nyei laengz ngaengc waac, bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Yie mbuo leih naaiv norm baamh gen se yie mbuo mv zeiz gorngv yietc liuz leih nqoi doic, mv baac yie mbuo maaih norm hnoi yie mbuo aengx duqv buangh doic yiem wuov Tin-Hungh nza'hmien. Se gorngv yie mbuo yietc zungv juangc taux Ziouv Tin-Hungh sienx, juangc taux Ziouv Yesu, juangc diuh jauv yangh, setv mueiz yie mbuo aengx duqv buangh. Mv baac Ziouv aac, yiem naaiv norm ziangh hoc yie mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh ninh mbuo gengh nzauh hnyouv mun. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, orn hnyouv taux naaiv norm biauv zong yietc zungv dauh dauh. Ziouv aac, yie mbuo aengx jangx taux naaiv Cengx Ziou gorx yiem Mbuangz Paic jiu-baang wuov, ninh yaac niouv cie ndortc, yaac ndorpc jauv, wuov duqv buoqc nauv mingh liuz, ndie-sai duqv njiec taux ndau mungv naanh nyei ndie-sai biauv daaih liuz, duqv haiz fienx gorngv ndie-sai paaix ninh nyei buoz nyei aqv. Tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Ziouv aac, ndie-sai ninh mbuo se haih paaix, haih tengx paaix, haih tengx baeng, haih tengx bun ninh daux. Mv baac orv, ziangh orv fai mbungv, daux mbungv naaiv, yie mbuo baamh mienh mv haih zoux. Tin-Hungh zeix yie mbuo baamh mienh daaih, yie mbuo nyei mbungv ganh aengx daux mbungv nzuonx daaih hnangv loz nor. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Tin-Hungh haih zoux duqv. Hnangv nor yie mbuo bangc Tin-Hungh tengx jienv naaiv Cengx Ziou oc. Aengx jangx taux loz-dorn, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv daux gaux weic ninh daaih lauh ndaauv aqv, mv baac aengx zanc duqv zipv fienx daaih gorngv ninh aengx nzuonx taux ndie-sai biauv, yaac aengx duqv zipv fienx gorngv ih zanc ninh duqv paaix jaang zuei norm kuotv cuotv ndau jaang daaih bun ninh tauv qiex yiem naaic. Liuz yaac duqv buatc deix fangx gorngv ninh paaix liuz zuei kuotv cuotv naaic daaih ninh aengx gauh kuh yiem deix. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh oc. Tov meih ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh haih duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh haih maaz zorc longx ninh. Ninh maaih ninh nyei m'sieqv dorn cietv, yaac goux ninh. Tov meih ganh tipv qaqv cietv, yaac tov meih ganh aengx tengx dorh jienv ninh maaih i dauh sieqv faix nyei, yaac tov meih ganh orn hnyouv taux ninh sieqv mbuo oc, bun ninh sieqv mbuo yaac haih maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov meih ganh yaac orn hnyouv naaiv loz-dorn bun ninh bangc Tin-Hungh, bun ninh kaux Tin-Hungh, bun ninh jouh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, yie mbuo aengx jangx taux naaiv dauh muoz-doic yiem naaiv Janx-Zei deic-bung dangc Nangh Pong naaiv, dongh ninh gorngv tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic deix ninh. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh nyei qiemx zuqc nyei jauv se benx haaix bung, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Hnangv naaiv nor yie mbuo zorqv naaiv dauh dangc Nangh Pong fungx yiem Tin-Hungh zaangc orm, bun ninh buangh nyei kuonx naanh fai baengc tongx fai hnyungv qiemx zuqc nyei jauv fai, tov meih ganh dau ninh yie mbuo nyei daux gaux waac oc. Ei jienv deix yie mbuo tov nyei, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo fih hnangv nyei zorqv ih muonz nyei qangx, ih muonz nyei ziangh hoc, yie mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov zorqv yiem fuqv fin-saeng fungx yiem Tin-Hungh zaangc orn, yiem Tin-Hungh ganh tengx bun ninh maaih qaqv, maaih cong-mengh, Singx Lingh dorh jienv dongh ninh taan nyei joux joux waac haih njaaux taux yie mbuo yietc zungv hoqc hiuv taux yiem naaiv Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv nor yie fungx ih muonz nyei qangx bun Tin-Hungh ganh goux beu dorh ziex en ziex fuqv njiec. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor mbuo mienh muoz mbenc ziangx aqv, nor mbenc ziangx nor mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng orqc, dorh mbuo daaih juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou orqc. Ih muonz mbuo jiem feix nor fai, yie buatc ninh fiev daaih, zinh jangx daux gaux weic zeiz nyei saah? Yiem Portland wuov fai? Longc Foux, Longc Foux, Longc Foux. Mv dauh heuc, mv zeiz Longc Foux, mv dauh naaiv heuc ndau waac gengh laanh mangc gaax naaiv. Jiem Fei naaiv benx wuov Longc Foux nyei, Longc Foux nyei ndau wuov fun, ndau wuov fun wuov. Yie buatc ninh box deix fienx nyei naaiv, gorngv yiem ndiev ndiev. Ih biauv daaih kouv nyei lorqc. Gorngv haih yiem duqv yietc hnoi hnangv orqc. Weic Longc Foux, ndie-sai gorngv haih yiem duqv yietc hnoi hnangv nor oc. Laengz zingh. Se wuov Yunh Fuqv Fin-Saeng nyei dorn orqc, wuov Jiem Fei, benx Longc Foux nyei fun-wueiv, wuov, naaiv ndau wuov, bun mbuo juangc jienv daux gaux. Yietc zungv dongh mienh muoz dongh hiuv duqv Longc Foux wuov juangc jienv daux gaux oc. Gorngv ih zanc yie mbuo yiem jienv ndie-sai biauv zipv, ndie-sai biauv zipv jienv, zuov jienv, zuov hnamv daaih zuov jienv. Orqc, ninh mbuo yaac mangc mbuo caux jienv nyei. Laengz zingh camv oc. Ka'naux, laengz zingh ka'naux. Ndau wuov ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se yiem Singx Nzung 139, gorngv taux Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc yaac yiem norm-norm dorngx. Se mbuo hoqc ndau wuov Singx Nzung Sou se weic zuqc wuov jiex daaih mbuo duqv hoqc taux naaiv nyungc hoqc naaiv se gorngv taux liepc wuonv sienx fim nyei gorn-ndoqv. Eix leiz se oix bun mbuo sienx nyei jauv doix Ging-Sou nyei aqv. Mv zeiz dorh Tin-Hungh nyei jauv mingh beiv ndau wuov mbuo loz-hnoi nyei gouv fai mienv fai orqc. Ndau wuov maaih deix gorngv, ov, faam-gorx faam-dorc zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh naaic benx faam-gorx faam-dorc fai? Mv zeiz hnangv nor aqv. Tin-Hungh nyei jauv naaic ganh maaih ca'lengc. Mbuo oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv oix zuqc hoqc dongh wuov Ging-Sou gorngv wuov, fiev yiem jienv Ging-Sou wuov. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh bun lungh ndiev mienh, ninh wuov Tin-Hungh yaac bun ninh nyei, dorh ninh nyei mienh fiev, Singx Lingh dorh ninh nyei mienh fiev daaih yiem jienv Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo oix hoqc Tin-Hungh nyei jauv ziangx, hiuv duqv Tin-Hungh doix nor, zuqc yiem Ging-Sou gorngv wuov dauh Tin-Hungh aqv. Naaiv jiex daaih mbuo se buatc taux gorngv mbuo duqv hoqc taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, longc siec hnoi, juqv hnoi zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc. Da'luoqc hnoi Tin-Hungh zeix baamh mienh, longc mienh anv daaih. Liuz aeqv, ndau wuov, mbuo aengx hoqc taux gorngv baamh mienh ndortv njiec zuiz, Aa^ndam Haawaa mv muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz muangx Saadaan daaih dekc Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh cingx daaih zuqc zunc cuotv E^nden Huingx. Liuz gorngv jienv daaih taux baamh mienh hiaangx jienv daaih, zuiz yaac camv jienv daaih, Tin-Hungh oix zuqc bun wuom yiemx lungh ndiev. Wuom yiemx lungh ndiev jauv yaac mbuo mienh yaac maaih gouv nyei, mv baac mbuo mienh nyei gouv naaic mv doix Ging-Sou oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv wuom yiemx lungh ndiev hnangv nor, naaic zuqc mangc Ging-Sou wuov deix wuov bung aqv. Liuz nzunc hnoi wuom yiemx lungh ndiev liuz baamh mienh aengx hiaangx, baamh mienh aengx hiaangx daaih, baamh mienh aengx maux, aengx ndau wuov oix ceix fanh taapv. Tin-Hungh bun fanh taapv mbaang njiec liuz aeqv, bun mbuo baamh mienh bun nqoi benx ziex nyungc waac. Liuz ziex nyungc waac mbuo baamh mienh za'naaic ndau wuov maaih ziex fingx. Weic baamh mienh maaih ziex fingx daaih, Tin-Hungh aengx oix ginv yietc fingx daaih lengc jeiv nyei, hinc ninh ganh yiem naaic fingx mienh. Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham cuotv daaih oc, benx ndau wuov yietc fingx, heuc I^saa^laa^en Mienh nyei fingx, ndau wuov muangx Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, gan Tin-Hungh wuov. Liuz Tin-Hungh oix lengc jeiv nyei hinc bun lungh ndiev mienh gorngv maaih zaangc Tin-Hungh wuov fingx, zieqv duqv Tin-Hungh wuov fingx caux ganh fingx se mv fih hnangv nyei. Ndau wuov, mbuo ziouc buatc taux hoqc jiex daaih gorngv Tin-Hungh gengh zoux gong yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, yiem I^saa^laa^en dongh Tin-Hungh ginv daaih mv fingx naaiv. Apc^laa^ham nyei zeiv-fun naaic, Nqa'haav laaix benx I^saa^laa^en wuov fungx, Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en wuov fungx, wuov fingx. Liuz Tin-Hungh hinc ninh ganh yiem I^saa^laa^en mv fingx, yiem ninh mbuo mv muangx waac, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, ninh mbuo muangx waac, Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Tin-Hungh bun 10 diuh lingc ninh mbuo. Tin-Hungh dorh ninh mbuo, bun Mose dorh ninh mbuo cuotv ndau wuov I^yipv Deic-Bung daaih, dorh jienv yienx jienv ninh mbuo mingh. Nqa'haav ninh mbuo ganh maaih deic-bung, maaih hungh diex. Tin-Hungh liepc ziangx yietc norm deic-bung, ndau wuov I^saa^laa^en Deic-Bung, yiem Kaa^naa^an Guoqv bun ninh mbuo duqv yiem. Naaic se nzuqc zunv deix bun mbuo buatc taux gorngv mbuo mv dauh Tin-Hungh naaiv, dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc sienx dongh wuov Ging-Sou gorngv wuov nyei. Yaac gorngv jienv daaih wuov, gengh maaih ninh nyei gouv, gengh maaih ninh nyei ประวัติศาสตร์, gengh maaih ninh nyei douh zong mbaih jienv mbaih jienv daaih. Yiem naaiv Ging-Sou douh douc gorngv mengh nyei bun mbuo duqv hiuv. Gorngv mbuo oix hiuv Ging-Sou, oix hiuv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, hiuv duqv Ging-Sou ei wuov, hiuv duqv Tin-Hungh ei wuov Ging-Sou gorngv. Mv zeiz dorh mingh mbaih jaiv beiv jienv zaangc mienv nyei jauv, beiv jienv loz-hnoi nyei gouv, zoux bun mbuo bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh, mv hiuv Tin-Hungh dongh za'gengh zien nyei hnangv Ging-Sou gorngv wuov dauh. Liuz aeqv, ih zanc mbuo daaih taux gorngv taux Singx Nzung Sou naaiv, weic haaix diuc mbuo daaih doqc Singx Nzung Sou? Faam bieqc wuov jiez gorn mbuo hoqc jienv daaih nyei, ndau wuov douh zong, se weic zuqc Singx Nzung naaiv aeqv, ndau wuov benx ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo ndorm muonz jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh nyei. Ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo biux mengh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv benx nzung nyei, benx nzung gorngv ceng Tin-Hungh, gorngv taaih Tin-Hungh, gorngv saauv taux Tin-Hungh nyei en-zingh, gorngv taux Tin-Hungh ziangh daaih hnangv haaix nor, ziangh daaih ndongc haaix cing-nzengc, ndongc haaix hlo, ndongc haaix nernh, yiem ninh mbuo ganh nyei maengc duqv buangh jiex, fiev cuotv benx nzung nyei. Naaiv yaac benx zorng-zengx dengv taux gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic, ndau wuov, hnangv haaix nor ei ninh mbuo ganh duqv seix jiex mueiz duqv buangh jiex. Gauh camv jiex Singx Nzung se Ndaawitv Hungh Diex. Ninh faix nyei, ninh nitv fatv Tin-Hungh, jiu tong caux Tin-Hungh. Ninh ndau wuov benx fu'jueiv nyei ziangh hoc ninh yaac yungz ba'gi yungh, ninh hnoi-hnoi duqv Tin-Hungh tengx ninh, tengx Tin-Hungh nyei qaqv hinc bun ninh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh orn ninh hnyouv, Tin-Hungh hnangv nor tengx ninh mborqv duqv hingh domh sienh, tengx ninh mborqv duqv hingh jangx guanh hieh juv la'haaix, bun ninh goux ninh, goux ninh ba'gi yungh wuov, Tin-Hungh hnangv nor tengx jienv ninh, dorh ninh, yienx ninh. Hnangv naaic ninh zieqv duqv Tin-Hungh longx haic nor, ninh ziouc fiev benx nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei. Lengc jeiv nyei yiem naaiv Singx Nzung 139 naaiv zaang naaiv, ninh gorngv taux Tin-Hungh. Da'yietv aeqv, Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc, hiuv nyungc-nyungc, maiv maaih haaix nyungc ndau wuov Tin-Hungh maiv hiuv, hiuv nzengc yietc zungv jiex daaih nyei jauv, taux dinh hnoi mv gaengh taux nyei jauv, caux yietc zungv naaiv maanc muotc fai yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh nyei jauv, Tin-Hungh naaiv benx ninh, benx hiuv nyungc-nyungc. Hnangv nor, liuz aeqv, da'nyeic aeqv, Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx, maiv maaih haaix norm dorngx haih bingx duqv mbueiz Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx, nyei Singx Lingh mingh taux norm-norm dorngx. Mbuo nyei maengc Tin-Hungh yaac hiuv nzengc mbuo nyei maengc. Nduov wuov mbuo nyei, mbuo mingh nyei dorngx fai haaix norm dorngx maaih hnyouv naaic Tin-Hungh hiuv nzengc. Naaiv Singx Nzung 139 se hnangv nor oc. Hnangv naaic nor, nduov wuov cingx daaih mbuo nyei hoc-dauh se daaih gorngv Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc yaac yiem norm-norm dorngx. Naaiv se zuqc zunv Singx Nzung 139 nyei jauv-louc. Mv baac mbuo aengx oix gorngv muonc mingh oc. Ndaangc mbuo oix nduov wuov hoqc muonc mingh nor, mbuo juangc jienv doqc ndaangc oc. Doqc Singx Nzung 139 ndaangc oc. Ndaauv deix nyei mv baac tov mbuo oix hoqc mbuo zuqc doqc ndaangc oc. 139 da'yietv yiemc. O Ziouv aac, meih zaah mangc yie, yaac hiuv duqv yie. Yie zueiz njiec fai jiez sin meih hiuv nyei. Meih yiem go nyei dorngx hiuv duqv yie nyei hnyouv. hnamv nyei jauv. Yie bieqc cuotv fai bueix njiec, meih mangc muonc nyei, yaac hiuv toux yie zoux nyei yietc zungv jauv. O Ziouv aac, yie liemh maiv gaengh gorngv cuotv nyei yietc joux waac meih zungv hiuv nzengc mi'aqv. Meih yiem yie nyei nza'hmien maengx caux yie nyei nqa'haav nqaang, yaac longc meih nyei buoz maan jienv yie. Meih ndongc naaic hiuv yie, yie gengh mbuoqc horngh haic. Se gauh hlang yie haih bieqc hnyouv nyei. Yie haih mingh, yie haih mingh, yie haih mingh haaix cingx haih biaux ndutv. Yie haih mingh haaix cingx haih, da'cietv yiemc, yie haih mingh haaix cingx haih biaux ndutv meih nyei Singx Lingh? Fai yie haih biaux mingh haaix cingx leih ndutv meih nyei hmien? Se gorngv yie faaux lungh, meih yiem wuov. Se gorngv yie njiec yiemh gen, meih yaac yiem wuov. Da'juov yiemc, se gorngv yie ndaix mingh mba'hnoi cuotv nyei dorngx, fai yiem wuov bung ziqc koiv, meih zungv yiem wuov dorh yie, yaac yiem wuov tengx yie. Se gorngv yie gorngv, Tov bun hmuangx torngv jienv yie, bun weih gormx nyei njang tiuv benx lungh muonz zanc weic meih nor, liemh hmuangx yaac maiv zeiz hmuangx, lungh muonz zanc yaac dorngx lungh hnoi zanc njang. Weic meih aeqv, hmuangx se hnangv njang nor. Meih zeiz yiem yie nyei gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc, yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Yie ceng meih weic zuqc meih zeix yie cuotv daaih peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc za'gengh peix fuc haic. Yie nyei hnyouv zien-zien hiuv duqv yie yiem maa nyei ga'sie zeix cuotv, se yiem gem jienv nyei dorngx gapv yie nyei mbungv-qorng nyei ziangh hoc zungv bingx meih maiv mbueiz. Yie nyei sin maiv gaengh benx fangx zeiv, meih nyei m'zing zungv buatc yie mi'aqv. Yie liemh maiv gaengh maaih yietc norm hnoi wuov zanc, meih weic yie dingc daaih nyei hnoi-nyieqc, weic yietc zungv fiev jienv meih nyei sou. O Tin-Hungh aac, meih hnamv nyei sic weic yie nor za'gengh jaaix haic. Gapv daaih nyei sou mouc ndongc haaix camv aqv. Se gorngv yie saauv nor, maiv gaux camv sai-ziou, maaih gauh camv sai-ziou. Se gorngv yie saauv nor, maaih gauh camv sai-ziou. Yie nyie daaih nyei ziangh hoc yie corc caux meih yiem. O Tin-Hungh aac, feix duqv meih daix nzengc orqv mienh, feix duqv daix mienh nyei mienh leih nqoi yie. Ninh mbuo gorngv orqv nyei waac daanh meih, yaac gorngv doqc meih nyei mengh. O Ziouv aac, yie nzorng haic dongh nzorng meih wuov deix mienh. Yie yaac youx dongh ngaengc jienv meih wuov deix. Yie nzorng ninh mbuo taux mbungv-fim, yaac funx ninh mbuo benx yie nyei win-wangv. O Tin-Hungh aac, tov zaah mangc yie, seix yie, yaac hiuv duqv yie hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax meih nyei, mangc gaax yiem yie maaih haaix nyungc orqv nyei sic, yaac tov dorh yie yangh yietc liuz nyei jauv. Naaiv se benx wuov Singx Nzung 139 wuov zaang. Zunv daaih ei mbuo nyei houx-dauh gorngv Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc corc yiem norm-norm dorngx. Mv baac mbuo mangc gaax Singx Nzung jiez gorn waac oc, porv mengh jiez gorn hnangv nor. Singx Nzung se nzung longc baaux buoqc zaangc ceng Ziouv yiem gorqv-zeic nyei qangx. Se yietc laanh yietc laanh ninh duqv zieqv duqv Tin-Hungh daaih, ninh wuov faaux zoux benx nzung daaih gorngv ceng Tin-Hungh aqv. Ndaawitv Hungh Diex ninh zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix, ninh gorngv benx nzung daaih ceng Tin-Hungh. Fai yiem singx dinc ceng Tin-Hungh, gapv jienv ziex dauh baaux nzung guanh, houc Tin-Hungh nyei mengh, houc Tin-Hungh nyei njang-laangc, houc Tin-Hungh, gorngv benx waac ceng Tin-Hungh, benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Hinc mbuo nyei hnyouv zieqv duqv Tin-Hungh ziangh daaih hnangv haaix. Oix hinc mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ziangh daaih hnangv haaix nor. Fai yiem naaiv zaang 139 naaiv zaang Singx Nzung Sou naaiv, bun mbuo hoqc hiuv zuqc zoqc biaa diuc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix mbuoqc horngh. Dorh mbuo mangc taux, samx mangc taux deix biaa diuc yiem naaiv 139 zaang gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic ndongc haaix mbuoqc horngh. Ndau wuov Ndaawitv Hungh Diex ninh zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix mbuoqc horngh, fiev benx nzung daaih bun mbuo duqv hoqc aqv. Da'yietv oc, da'yietv, naaiv nzung gorngv taux Ziouv hiuv nzengc yie mi'aqv. Ziouv hiuv nzengc mbuo mi'aqv. Maiv hiuv bingx duqv mbuox Tin-Hungh mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnamv nyei jauv, mbuo nyei zoux nyei sic naaiv, maiv hiuv bingx duqv mbuox Tin-Hungh. Mbuo ganh zoux daaih nyei jauv lorqc zungv la'kuqv mi'aqv, fai mbuo ganh zungv hnamv nyei jauv mbuo zungv maiv jangx aqv, mv baac Tin-Hungh naaic hiuv nzengc hnangv nor. Naaiv mbuo mangc gaax, da'yietv zaang da'yietv yiemc hnangv, ndau wuov mingh taux da'feix yiemc. O Ziouv aac, meih zaah mangc yie yaac hiuv yie. Yie zueiz njiec fai jiez sin meih hiuv nyei. Meih yiem go nyei dorngx hiuv duqv yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Yie bieqc cuotv fai bueix njiec meih mangc muonc nyei, yaac hiuv toux yie zoux nyei yietc zungv jauv. O Ziouv aac, yie liemh maiv gaengh gorngv cuotv yietc joux waac, meih zungv hiuv nzengc mi'aqv. Naaiv se gorngv taux mbuo nyei Tin-Hungh hiuv duqv mbuo. Ninh hiuv duqv mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zueiz njiec. Ninh yiem go, yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mv baac mbuo baamh mienh nor, mbuo zuqc hiuv yiem fatv mienh nyei se daaih hiuv duqv ninh. Mv baac Tin-Hungh naaic, ninh hiuv duqv mbuo toux nzengc. Zien-zien Tin-Hungh mv duqv yiem go mbuo, Tin-Hungh yiem nitv fatv mbuo nyei norm-norm dorngx Tin-Hungh yiem, Tin-Hungh hiuv mbuo nzengc aqv. Ninh wuov, yie bieqc cuotv fai bueix njiec meih mangc muonc nyei, yaac hiuv toux yie zoux nyei yietc zungv jauv. Hnangv naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh dongh hiuv duqv mbuo, hiuv duqv mbuo longx haic hnangv nor. O Ziouv aac, yie liemh maiv gaengh gorngv cuotv yietc joux waac, meih zungv hiuv nzengc mi'aqv. Mbuo dorh ziec Tin-Hungh dongh wuov mbuo maaih Tin-Hungh dongh wuov hiuv duqv mbuo. Mbuo mv zuqc mbuox ninh gorngv yie benx haaix dauh, maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv, yie zoux haaix nyungc gong, fai yie yiem haaix daaih, fai mbuo zuqc longc ziangh hoc ndau nyei se daaih porv mengh duqv bun mbuo nyei doic hiuv mbuo se haav. Mbuo maaih camv nyungc nyei mbuo nyei doic hnamv gorx mbuo, caux ninh hnamv gorx zuoqc gorx, mv baac maaih ziex nyungc mbuo nyei doic mv hiuv duqv mbuo. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic hiuv duqv mbuo nzengc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic Ziouv ninh hiuv duqv yie, weic Ziouv ninh hiuv toux taux yie, ninh yaac buatc taux yie mau nyei dorngx, ninh yaac buatc taux yie qiemx zuqc nyei dorngx, ninh yaac buatc taux yie dongh wuov oix zuqc, ninh oix zuqc tengx yie nyei dorngx wuov. Maaih ziex nzunc yie ganh maiv hiuv duqv gorngv yie qiemx zuqc tengx haaix nyungc, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh buatc yie qiemx zuqc nyei dorngx, ninh hiuv duqv yie qiemx zuqc nyei dorngx, ninh yaac buatc yie qiemx zuqc tengx nyei dorngx se jienv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv nor, yie laengz zingh Tin-Hungh orqc. Ndau wuov gengh orn duqv nyei hnyouv haic. Naaiv mbuo dongh wuov mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor naaic, mbuo se daaih haih ndau wuov bungx laangc nyei gorngv, o, ninh benx Mv dorh Tin-Hungh dongh hiuv yie naaiv benx nyei Tin-Hungh aqv, benx nyei Ziouv aqv. Yie juix nyei maengc bun ninh duqv, bun ninh ziux goux liuc leiz yie duqv, weic zuqc ninh gengh hiuv toux yie nzengc aqv. Weic haaix diuc Tin-Hungh hiuv mbuo ndongc naaic toux? 13 yiemc, 139:13 yiemc. Meih zeix yie yiem, meih zeix yiem yie gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc. Yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Haaix norm hiuv? Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv maaih mbu'ziex hnyouv nyungc, mbu'ziex jaangh, mbu'ziex ndorqc, mbu'ziex ndaauv fai mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv ninh bun maaih mba'nziu fai hnangv nor zoux gong orqc, maaih ndau wuov piom hnangv nor zoux gong, yietc zungv Tin-Hungh gapv daaih. Tin-Hungh ganh ndau wuov design, ganh ndau wuov benx daaih nyei, benx daaih orqc, liuz bun mbuo maaih mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv hnangv ih zanc nor naaiv, Tin-Hungh bun mbuo benx daaih nyei. Ninh gapv mbuo yiem maa nyei ga'sie nyei. Yie yiem maa nyei ga'sie zeix cuotv, se yiem gem jienv nyei dorngx gapv yie nyei mbungv-qorng nyei ziangh hoc zungv bingx maiv mbueiz ni. Mbuo Ziouv Tin-Hungh gapv mbuo yiem maa ga'sie, bun mbuo maaih mbungv-qorng, bun mbuo maaih mbuo nyei sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun mbuo maaih hnyouv, bun mbuo maaih ndau wuov mbuo buonv-sin nyei haaix nyungc gapv daaih benx haaix nyungc, Tin-Hungh hiuv nzengc aqv. Weic naaiv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih dauh Tin-Hungh dongh hiuv duqv mbuo, ninh haih zorc mbuo, ninh haih ceix mbuo, ninh haih tengx mbuo, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc aqv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hiuv mbuo nzengc aqv. Jiex daaih da'nyeic oc. Da'nyeic se mbuo hoqc hiuv taux yiem naaiv Singx Nzung gorngv taux gorngv Ziouv maaih ziangx za'eix zeix yie, zeix mbuo daaih. Ziouv maaih ziangx longx haic kuv za'eix zeix mbuo daaih aqv. Yiem 14 yiemc, yie ceng meih weic zuqc meih zeix yie cuotv daaih peix fuc haic, mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc za'gengh peix fuc haic. Yie nyei hnyouv zien-zien hiuv duqv. Naaiv se Ndaawitv Hungh Diex ninh zien-zien hiuv duqv gorngv ninh nyei maengc naaiv benx Tin-Hungh zeix daaih. Ninh buonv-sin hnangv haaix nor peix fuc, ninh mba'nziu zoux gong nyei jauv, nziaamv-saqv zoux gong nyei jauv, nqorngv-famv zoux gong nyei jauv, haaix nor haih, Tin-Hungh haaix nor haih bun mbuo maaih cong-mengh, maaih nqorngv-famv, haih maaih jaan, nduov maaih mbuo nyei hnyouv daaih haih paaiv mbuo nyei buoz-zaux zoux cuotv nyungc-nyungc mbuoqc horngh haic, haih hnamv cuotv, haih zipv duqv, haih zipv duqv waac liuz bun mbuo maaih cong-mengh haih zoux duqv ziex nyungc ga'naaiv longc. Ih zanc mbuo longc naaiv điện thoại fai ni, nduov computer fai ni, nduov cie ndaix ndaix faaux lungh fai ni, yietc zungv Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh. Liuz aeqv, mbuo zipv duqv gorngv naaic zien-zien naaic Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei buoz-dauh. Tin-Hungh maaih za'eix hietv jienv deix ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sin, bun yiem mbuo nyei nqorngv-famv, liuz bun mbuo haih duqv zorqv cuotv daaih longc, zoux cuotv mv deix yietc zungv mbuoqc horngh nyei jauv. Haih maaih qaqv, haih maaih cong-mengh, la'haaix mv deix yietc zungv naaic mv zeiz la'guaih ca'bouc cuotv, benx Tin-Hungh zeix daaih oc. O, 17 yiemc gorngv, O Tin-Hungh aac, meih hnamv nyei sic weic yie nor za'gengh jaaix haic, gapv daaih nyei soux mouc ndongc haaix camv aqv. Tin-Hungh maaih za'eix bun mbuo ndongc haaix camv, bun mbuo maaih nyei bun-zeic, maaih nyei nduov soux mouc, bun mbuo dorh jienv mbuo nyei yietc seix nyei maengc mingh. Haaix douc bun mbuo haih duqv haih zoux haaix nyungc, haaix douc bun gong mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Mv deix naaiv Tin-Hungh daav ziangx za'eix bun jienv mbuo, yienx jienv mbuo mingh, aengx tengx jienv mbuo zoux jienv mingh hnangv nor. Se gorngv yie saauv nor, maaih gauh camv sai-ziou. Yie nyei, yie nyie daaih nyei ziangh hoc, nyei daaih zuqc ndo wuov, doix mv jiex ndo wuov, ninh mangc mv buatc ga'ndiev oc. Naaiv se ndo wuov Tin-Hungh bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, bun Ndaawitv Hungh Diex zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor, gorngv Tin-Hungh maaih longx nyei za'eix bun mbuo. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, hiuv duqv Tin-Hungh maaih longx nyei za'eix bun mbuo nor, mbuo gengh bungx hnyouv ninh, zorqv mbuo nyei maengc jiu jienv bun ninh, liuz mbuo naaic aengx ndo wuov sienx kaux ninh, liuz mbuo ganh ziangh ei jienv ninh za'eix mingh naaic gengh jaaix haic, peix fuc haic, yaac cuotv daaih gengh longx haic aqv. Bungx hnyouv Tin-Hungh nyei maengc naaic, cuotv daaih bun Tin-Hungh ziux goux mbuo, yungz mbuo, liuz mbuo ganh yaac mv hnamv camv dorh mingh ndo wuov daav mbuo ganh nyei za'eix siang-butv-ndin haaix, nzauh gau siang-butv-ndin haaix, hnamv maiv cuotv fai mv zeiz hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndo wuov hiuv maaih longx nyei za'eix bun mbuo naaic gunv bungx hnyouv ninh, sienx kaux ninh. Da'faam oc, Ziouv zanc-zanc gunv goux jienv mbuo. Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic, ei Ndaawitv Hungh Diex fiev daaih nyei nzung naaic, ninh da'faam nyungc aeqv, bun mbuo buatc taux gorngv Ndaawitv Hungh Diex zieqv duqv gorngv Ziouv naaic zanc-zanc goux jienv mbuo. Yiem ninh buangh nyei sic ninh yaac hiuv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc goux jienv ninh oc. Ninh faix nyei ziangh hoc Tin-Hungh hnangv nor ziux goux ninh, dongh ninh yungz ba'gi yungh ndoqc ndoqc nyei dauh fu'jueiv yiem wuov deic-bung-huaang, Tin-Hungh hnangv nor ziux goux ninh. Liuz nqa'haav maaih win-wangv daaih mborqv deic-bung, ninh yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh haih mborqv duqv hingh Fi^li^saa^tin Janx. Janx ndongc haaix hlo, Tin-Hungh bun qaqv ninh haih mborqv duqv hingh, daix duqv ninh mbuo daic. Hnangv naaic, nqa'haav ninh zoux jienv hungh nyei ziangh hoc, ninh hlo deix, ndo wuov Saa^un Hungh nza'heix ninh, caangv Saa^un Hungh nyei weic, Saa^un Hungh mueic jieqv ninh, daix ninh, ninh zuqc yiem jienv maaih ziex nzunc ninh zuqc simv yiem wuov mbaengx-kuotv la'haaix. Tin-Hungh yaac gengh mbuoqc horngh haic ndo wuov njoux ninh. Hnangv naaic ninh cingx daaih zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc ziux goux ninh aqv. Hnangv ninh gorngv cuotv yiem wuov 16 yiemc, 16 yiemc gorngv, Yie nyei sin maiv gaengh benx fangx zeiv, meih nyei m'zing zungv buatc yie mi'aqv. Yie liemh maiv gaengh maaih yietc norm hnoi-hnoi wuov zanc, meih weic yie dingc daaih nyei hnoi-nyieqc yietc zungv fiev jienv meih nyei sou-daan. Ninh mv zeiz gorngv hiuv mbuo dongh wuov ih zanc hnangv aqv. Ninh hiuv mbuo dongh wuov mbuo ganh nyei sin zungv mv gaengh maaih mou zeiv wuov zanc, ninh hiuv duqv mbuo mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo nyei hnoi-nyieqc hnangv haaix nor hnangv haaix nor naaic, ninh zungv mbenc ziangx mi'aqv. Yiem wuov sou-daan zungv maaih ziangx yiem jienv Tin-Hungh nyei. Hnangv nor, yie nyei maengc yie ganh mangc mv buatc njang hnoi hnangv hnoi fai yie ganh mangc mv buatc deix hnyangx, mv baac Tin-Hungh buatc mi'aqv. Tin-Hungh hiuv nzengc mi'aqv. Naaiv aqv benx wuov gorngv Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc oc. Da'feix diuc mbuo hoqc hiuv yiem naaiv Singx Nzung Sou gorngv taux gorngv, mbuo maiv zuqc ndoqc yietc dangh. Mbuo mv ndoqc yietc dangh. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo mv ndoqc yietc dangh. Hnangv nor, da'cietv yiemc, yie haih mingh haaix cingx haih biaux ndutv meih nyei Singx Lingh? Fai yie haih biaux mingh haaix cingx leih ndutv meih nyei hmien? Se gorngv yie faaux lungh, meih yiem wuov. Se gorngv yie njiec yiemh gen, meih yaac yiem wuov. Naaiv se da'cietv da'betv yiemc gorngv taux gorngv ndo wuov, mbuo naaiv gengh ndo wuov mingh haaix yaac maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei. Mingh haaix yaac maaih Singx Lingh caux mbuo yiem nyei aqv. Mbuo mv haih mingh yietc norm dorngx ndo wuov Tin-Hungh mv mingh caux yie, mv caux yie yiem aqv. Mv maaih hnangv nor oc. Norm-norm dorngx dongh mbuo mingh wuov, Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei. Tin-Hungh mangc jienv mbuo nyei, Tin-Hungh goux jienv mbuo, Tin-Hungh yienx jienv mbuo, caux jienv mbuo mingh nyei aqv. Se gorngv yie faaux taux lungh, meih yiem wuov, Tin-Hungh ziouc haih zuqc goux yie. Se gorngv yie njiec yiemh gen, Tin-Hungh yaac yiem wuov. Mbuo nyei Tin-Hungh yiem wuov. Se gorngv yie ndaix mingh mba'hnoi cuotv nyei dorngx, fai yiem wuov bung ziqc koiv, meih zungv yiem wuov dorh yie. Hnamv daaih mienh muoz duqv seix norm mueic oc. Mbuo yiem naaiv Laauh Guoqv nyei mienh biaux cuotv Janx-Taiv Deic-Bung, Tin-Hungh yaac goux jienv ninh mbuo. Ninh mbuo biaux mingh taux huaav ziqc koiv Meigaa Deic-Bung, Tin-Hungh yaac yiem wuov ziouc goux jienv ninh mbuo. Fih hnangv, mbuo maiv ndoqc yietc dangh nyei, mbuo mv zuqc ndoqc gorngv mingh norm dorngx dongh Tin-Hungh mv caux mbuo mingh. Mbuo mingh nyei dorngx, norm-norm dorngx naaic Tin-Hungh caux mbuo mingh jienv nyei. Yie jangx taux yie benx fu'jueiv ziangh hoc, yie kuv jangx sienx kaux Tin-Hungh, yie zuqc yangh jauv nzuonx biauv lungh muonz zanc, maaih douc jauv nor maaih janx-doic camv nyei caux jienv mingh. Mv baac nqa'haav janx-doic taux ninh mbuo biauv ndaangc aqv, zuqc maaih yietc douc jauv za'gengh bieqc gemh. Liuz ndo wuov, naaic yaac benx biopv janx-daic nyei gemh nyei. Yiem wuov น้ำตกภูซาง mingh บ้านฮวก wuov, janx-ba'miuh doic ninh mbuo taux ninh mbuo biauv ndaangc, ninh mbuo mingh yaac hmuangx aqv, yie zuqc yangh jauv. Dongh yie mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh ziangh hoc naaic gengh gamh nziex haic nyei. Liuz haiz mienh yaac gorngv gouv mbuo yangh jauv mingh haiz jangx ndo wuov orv sui gorx, haiz jangx maaih zaux caaiv gan jienv nqa'haav nqaang mingh haiz orv sui jiex gamh nziex jiex oc. Mv baac nqa'haav yie sienx kaux Tin-Hungh daaih oc, yie hoqc hiuv taux gorngv Tin-Hungh caux yie yiem. Yie yangh diuh jauv mv baac haiz maaih Tin-Hungh caux yie yiem nyei aqv. Naaiv se benx yietc kang oc, dongh wuov Ndaawitv Hungh Diex yaac duqv norm mueiz. Liuz aeqv, se gorngv da'11 yiemc gorngv, meih zungv yiem wuov dorh yie, yaac yiem wuov tengx yie. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic mv zeiz yiem wuov hnangv, ninh gengh yiem wuov dorh mbuo, yaac yiem wuov tengx mbuo caux jienv aqv. Se gorngv yie gorngv, tov bun hmuangx torngv jienv yie, bun weih gormx yie nyei njang tuix benx lungh muonz zanc. Weic meih nor, liemh hmuangx yaac maiv zeiz hmuangx, lungh muonz zanc yaac maiv dorngc, yaac dorngc lungh hnoi zanc njang. Weic meih aeqv, hmuangx se hnangv njang nor. Eix leiz se ndo wuov maiv dorngx gamh nziex yaac maiv dorngx ndo wuov hnangv mbuo mienh nor yietv hmuangx mbuo gamh nziex. Liuz aeqv, ndo wuov nzunc baav mbuo haiz mbuo seix gaax, bun mangc gaax, da'hmuangx da'gem torngv jienv yie, Tin-Hungh buatc yie nyei fai? Fai ndo wuov yie mingh bingx jienv norm dorngx maiv maaih hmuangx nyei, Tin-Hungh buatc yie nyei fai? Bun taux Tin-Hungh naaic aqv, ninh buatc nzengc mbuo norm-norm dorngx dongh mbuo mingh wuov. Maaih norm dorngx bingx duqv mbueiz Tin-Hungh mangc mv buatc mbuo nyei. Maaih haaix nyungc daaih torngv jienv bun Tin-Hungh mangc mv buatc mbuo nyei. Saadaan guaiv mienv benx hmuangx nyei mienv, ndaamv-lungh hmuangx haic nyei qaqv hatc maaz naaic, oix daaih weih, oix daaih torngv mbuo, nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh mangc buatc mbuo nzengc nyei. Maiv haaix nyungc haih daaih torngv duqv mbuo. Liuz da'hmz nyungc, mbuo buatc taux gorngv jaauv siou nyei jauv naaic se Ziouv ganh tengx mbuo liuc leiz mbenc. Mbuo ganh maaih mienh daaih zoux doqc mbuo fai ni, maaih mienh nzorng mbuo fai ni, maaih mienh daaih gorngv doqc mbuo fai ni, gunv mbuo haiz, mbuo haiz nzorng haic, mbuo haiz ziex nzunc naaic mbuo oix ganh liuc leiz, oix jaauv siou la'haaix. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv, mv gunv mbuo haiz nzorng naaic, ndo wuov Tin-Hungh yaac buatc nyei, yaac Tin-Hungh ganh tengx mbuo liuc leiz aqv. 19 yiemc, O Tin-Hungh aac, feix duqv meih daix nzengc orqv mienh, feix duqv daix mienh nyei mienh leih nqoi yie. Ninh mbuo gorngv orqv nyei waac daanh meih, yaac gorngv doqc meih nyei mengh. O Ziouv aac, yie nzorng haic dongh nzorng meih wuov deix mienh. Yie yaac youx dongh nzaeng ngaengc jienv meih wuov deix, yaac nzorng ninh mbuo taux mbungv fim, yaac funx ninh mbuo, doix maiv jiex nzangc, doqc maiv nzengc. Ninh mbuo funx mbuo nyei win-wangv naaic benx orqv haic, nzorng haic nyei mienh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh liuc leiz, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo mv oix, Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nzorng. Liuz mv baac mv zuqc taux mbuo nyei buoz, taux mbuo ganh liuc leiz, Tin-Hungh ganh tengx mbuo liuc leiz. M'deix ndau wuov sic, Tin-Hungh oix hnangv nor zoux, mbuo jiu bun Tin-Hungh. Liuz mbuo haih duqv gorngv, Ov, dongh yie nzorng naaic, dongh yie m'deix dongh orqv nyei jauv naaic, ndau wuov Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh ganh tengx mbuo liuc leiz nyei. Naaiv se benx yietc kang dongh wuov biaa nyungc dongh wuov mbuo hoqc hiuv yiem naaiv. Liuz setv mueiz, setv mueiz se benx ndau wuov daux gaux, daux gaux, nzunc zunv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo ziangh doix ziangx Tin-Hungh nyei aqv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaic liuz aeqv, ndau wuov mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, ndau wuov bun mbuo haih duqv ziangh doix Tin-Hungh nyei aqv. Ninh gorngv ndau wuov, O Tin-Hungh aac, tov zaah mangc yie, seix yie, yaac hiuv duqv yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv oc. Eix leiz se mbuo yietv hiuv duqv Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc, yietv hiuv duqv Tin-Hungh ndau wuov zanc-zanc jiu goux jienv mbuo, yietv hiuv duqv Tin-Hungh ndau wuov mv bun mbuo zuqc ndoqc nyungc aqv. Mbuo oix tov Tin-Hungh ndau wuov bun mbuo haih yiem doix Tin-Hungh nyei za'eix nyei aqv. Zaah mangc mbuo naaic eix leiz se tov Tin-Hungh njaaux jienv mbuo yiem, donv jienv mbuo. Tov Tin-Hungh donv jienv mbuo, yienx jienv mbuo nyei jauv bun mbuo mv pien mingh wuov nyungc, bun mbuo gengh ndorm muonz ziangh daaih zieqv duqv Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh hiuv yie aqv. Tin-Hungh maaih longx nyei za'eix bun yie, Tin-Hungh ziux goux jienv yie, yie mv zuqc ndoqc. Liuz Tin-Hungh tengx yie liuc leiz wuov win-wangv nyei jauv. Liuz yie gunv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei aqv. Bun mbuo, mbuo zaah jienv mbuo, liuz tengx jienv mbuo, njaaux jienv mbuo, liuz bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei aqv. Bun mbuo, naaiv se benx setv mueiz nyei waac oc, yiem wuov Singx Nzung Sou. Dangh mbuo bun qangx fin-saeng mbuo tengx jienv ndau wuov gorngv mengh bun bieqc hnyouv oc. Se jeiv nyei bun mbuo hiuv taux gorngv ndau wuov, naaiv se benx zorng-zengx ndau wuov ninh mbuo ganh seix liuz Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh yiem ninh mbuo buangh nyei jauv liuz ninh mbuo fiev benx nzung ceng Tin-Hungh. Fin-saeng oc, fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou yiem naaiv Singx Nzung Sou 139 zaang. Yiem naaiv douc Ging-Sou mbuo duqv mangc taux duqv doqc ndaauv nyei, mv baac mbuo duqv buatc taux naaiv norm hoc-dauh ih muonz mbuo duqv hoqc nyei hoc-dauh oc. Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc yaac yiem norm-norm dorngx. Ih hnoi ih muonz mbuo duqv daaih juangc jienv mangc taux naaiv deix i buo norm, biaa norm hoc-dauh, domh hoc-dauh. Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc yaac yiem norm-norm dorngx. Ziouv hiuv nzengc meih caux yie. Ziouv hiuv nzengc meih caux yie. Mbuo nyei hnyouv dongh mbuo hnamv nyei, mbuo mv gaengh gorngv cuotv nyei, liuz dongh wuov ndaangc dongh mbuo nyei maengc mv gaengh taux nyei, Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv nzengc nyei. Ziouv hiuv nzengc yie mi'aqv. Ziouv hiuv duqv meih nyei hnyouv. Ziouv hiuv duqv meih nyei hnyouv, meih hnamv Ziouv ndongc haaix camv. Ziouv hiuv duqv meih nyei hnyouv, meih hnamv haaix dauh gauh camv. Ziouv duqv hiuv duqv meih nyei hnyouv, fai dongh meih zoux nyei nyungc-nyungc zoux weic Tin-Hungh, dongh meih bingx jienv zoux weic Tin-Hungh mv bun mienh buatc, mv baac Tin-Hungh duqv buatc nyei aqv. Tin-Hungh hiuv nzengc nyei aqv, dongh meih zoux nyei kuv sic fai dongh mienh mv buatc nyei, fai bingx jienv zoux zuiz fai, Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc. Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv Ziouv Tin-Hungh mbuox. Ziouv hiuv nzengc yie mi'aqv. Mienh muoz, naaiv gengh bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo jorm hnyouv liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh se dongh maaih qaqv, maaih hatc maaz haic wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc bingx duqv naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh mbuox. Ziouv yaac hnangv nor, Ziouv maaih ziangx za'eix weic meih nyei maengc caux yie nyei maengc. Dongh Tin-Hungh ginv meih, dongh Tin-Hungh heuc meih daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, Mv zeiz baeqc baeqc ndongc naaiv ziouc dorngc nyei, mv baac Tin-Hungh maaih ziangx za'eix, mbenc ziangx za'eix, mbenc ziangx mbuo nyei maengc, dorh jienv mbuo maengc. Yaac mv zeiz ndongc naaiv hnangv, Tin-Hungh zungv aengx mbenc ziangx tin-dorngh guoqv weic sienx kaux ninh nyei mienh. Yaac Ziouv zanc-zanc gunv goux jienv mbuo nyei maengc caux nyei maengc. Mienh muoz jiex daaih oc, jiex nzunc mbuo buangh kouv nyei jauv, buangh baengc tongx nyei jauv, buangh kouv naanc nyei jauv, hnangv a'jang mbuo duqv maaih qangx duqv juangc jienv daux gaux weic oc, naaiv dauh ndorpc cie nyei faam hinv fai, guei hin dongh oix zuqc bieqc ndie-sai biauv fai, longc foux gorx dongh ninh nyei mba'nziu liemh zeih dingh, ga'naaiv zaeqv zuqc njang-jauv yiem mba'nziu, ziouc liemh zeih dingh zuqc mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem fai. Naaiv deix yietc zungv Ziouv gunv jienv nyei oc. Ziouv zanc-zanc gunv goux jienv. Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv taux mbuo nyei ziangh hoc, gorngv haaix norm ziangh hoc dongh meih maaih maengc yiem naaiv norm baamh gen fai, haaix norm ziangh hoc taux meih nyei ziangh hoc dongh mbuo duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem. Ziouv Tin-Hungh duqv hiuv nzengc. Haaix norm mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh hnangv jiex nzunc oc, jiex nyungc nyei jauv cuotv daaih yiem naaiv baamh gen mbuo haiz mv oix zipv yietc deix oc. Ziouv Tin-Hungh naaic, yie mv oix zipv mv deix jauv naaiv, yiem naaiv baamh gen yie oix zipv longx nyei jauv hnangv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem norm baamh gen, naaiv norm baamh gen dongh zuqc zuiz gunv jienv, zuqc Saadaan gunv jienv, mbuo ndortv njiec zuiz zuqc zioux nyei baamh gen. Mbuo biaux maiv ndutv naaiv deix jauv, maaih qangx mbuo haih duqv njien-youh, maaih qangx mbuo duqv baengh orn, maaih qangx mbuo sin zaangc wangc siangx, maaih qangx mbuo butv baengc, maaih qangx mbuo duqv njien-youh orn-lorqc, mv baac maaih qangx mbuo duqv maaih maengc ziangh, maaih qangx mbuo zuqc guei seix. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx aengx gauh longx jiex nyei dorngx guoqv bun meih caux yie hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor, yie ziangh se ziangh weic Yesu Giduc daic mingh corc duqv gauh longx. Gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, mv gunv mbuo buangh nyei jauv yiem naaiv baamh gen oc, benx haaix nyungc nyei qangx yaac baac, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gunv jienv oc. Ziouv zanc-zanc gunv goux jienv meih, gunv goux jienv meih nyei sin zaangc, yaac gunv goux jienv meih nyei lingh wuonh. Yaac mbuo hnangv nor mbuo maiv zuqc ndoqc. Mv gunv mbuo yiem naaiv norm baamh gen fai mbuo oix zuqc liepc naaiv norm baamh gen, ziex nzunc mbuo hnamv taux, yiem naaiv baamh gen mv maaih dauh caux mbuo oc, nzunc baav mingh haaix ndau nor mbuo zuqc heuc jienv Tin-Hungh mingh. Tin-Hungh gamh nziex nyei ziangh hoc nor heuc Tin-Hungh mbui nyei oc. Mv baac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, zanc-zanc yiem jienv mbuo ga'hlen oc. Gamh nziex dongh hnangv jang gorngv nor, yietc dauh mingh nyei ziangh hoc mbuo gamh nziex, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo maiv zuqc ndoqc oc. Mv gunv yiem naaiv norm baamh gen nyei qangx fai mbuo zuqc leih naaiv norm baamh gen nyei qangx oc, mbuo mv zuqc ndoqc. Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem norm-norm qangx, norm-norm ziangh hoc. Nqa'haav laai dongh mbuo duqv hoqc hiuv se Tin-Hungh tengx mbuo benx jaauv siou nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc jaauv siou dongh mienh zoux bun mbuo mun oc, zoux bun mbuo mun fai zoux doqc bun mbuo fai, mv zeiz mbuo nyei buonc gong dongh mbuo zuqc jaauv siou oc. Mv baac dongh jaauv siou nyei jauv se Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo jaauv, Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo liuc leiz mbenc sung oc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc fai mienh zoux bun mbuo mv baengh fim nyei jauv. Yiem naaiv baamh gen ziex nzunc mbuo haiz lorz mv duqv baengh fim nyei jauv niaa, mbuo gengh haiz oix heuc Tin-Hungh gaanv deix tengx jaauv dangh siou oc. Hnangv naaic nor mv baac mbuo nqa'haav zunh zunh daux gaux tov Ziouv zaah mbuo, tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc, yiem norm-norm qangx, yiem norm-norm ziangh hoc oc, Tin-Hungh oix ziux goux yaac beu dorh jienv. Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc mienh muoz. Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Mv gunv mbuo zoux longx nyei qangx fai mbuo, fai mienh zoux mv longx nyei jauv, zoux mv horpc nyei jauv, mbuo haiz mv duqv zipv baengh fim yiem naaiv baamh gen fai, mv baac mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh gunv jienv, Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc, Tin-Hungh yaac yiem norm-norm dorngx oc, gorx-kaeqv. Laengz zingh laaix tipv camv nyei, laengz zingh yie fu fin-saeng lorqc, orn hnyouv. Mv yiem Ging-Sou maaih orn hnyouv, yaac maaih donv mbuo nyei hnyouv. Yie buatc longx aqv. Nzunc baav se gorngv mbuo aav lamh piatv, aav lamh ndorpc fai aav lamh zoux dorngc fai, mv yiem Ging-Sou yaac donv mbuo. Nzunc baav mbuo haiz njien-youh kouv fai Ziouv yiem jienv norm dorngx tengx mbuo, haiz mv yiem Ging-Sou gengh haih orn hnyouv aqv. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng. Laaix yie gorngv deix mbuo naaiv, liuz nor maaih mienh mborqv nzaangc daaih camv nyei, maaih mienh heuc mbuo daux gaux camv laanh nyei oc, dangh ninh mbuo. Hnangv naaiv nor, nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem ih muonz nyei huov dauh orqc, gengh longx haic nyei norm huov dauh orqc, Ziouv hiuv duqv nyungc yaac yiem norm dorngx, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv orqc bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Liuz laengz zingh mbuo dauh dauh duqv tengx jienv chia sẻ, laengz zingh dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv yiem ih muonz fai nqa'haav mbuo aengx bieqc daaih mangc fai, se laengz zingh camv orqc. Hnangv naaiv norm qangx ndaangc mbuo oix dingh nqa'haav laai mbuo longc diqv dien ziangh hoc orqc buangh dangh mienh muoz, liuz mbuo aengx mangc gaax maaih mienh muoz qiemx zuqc haaix nyungc daux gaux nyei huov dauh mbuo oix daux gaux weic deix mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv dauh Wuonh Dinh nor fai? Waanc Dinh, Waanc Dinh. Waanc Dinh. Wuonh Dingc. Wuonh Dingc. Wuonh Dingc. Naaiv youz yiem, ndau wuov yiem Hàn Guoqv deic-bung zoux gong, ninh zanc ninh nzuonx daaih. Yie hnamv daaih ninh zoux gong hniev mv bei, ninh gorngv ninh jaaiv mun naaiv. Ninh mbuo daux gaux gorngv ninh jaaiv mun, ninh jaaiv mun daaih lauh aqv, lauh aqv. Jaaiv mun. Jaaiv mun, ndau Waanc Dingc. Ninh gorngv, yie tov buo dauh fin-saeng daux gaux weic yie, Wuonh Dingc jaaiv mun daaih lauh, tov daux gaux weic. Laengz zingh oc. Nor Wuonh Dingc oc, dangh mbuo daux gaux weic Wuonh Dingc oc, jaaiv mun. Hnangv nor, dangh yie fiev jienv nyei Wuonh Dingc oc, jaaiv mun. Aengx maaih ndau wuov Dangc Baauv oc, Dangc Baauv ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Ndau wuov mangc gaax naaiv dorh liuz lakv yaac zengx maaih yie naaiv nyei oc. Ninh gorngv haaix, ninh gorngv, zuov yie buo dauh fin-saeng camv oc, camv haic, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc, dorh liuz lakv aac, laah dangh liuz daux gaux weic deix dorh liuz lakv maah. Hiuv duqv dorh liuz lakv banh daaih maaih baengc nqemh sin kouv nyei orqc. Zanc-zanc fiev jienv nyei. Bieqc hnyouv dorh liuz lakv oc. Naaiv Wuonh Fin, Wuonh Fin, Wuonh Fin fin-saeng yiem ndau wuov Mbaac Lom orqc, yiem Mbaac Lom. Naa Gaa, Naa Gaa naaiv, Naa Gaa jiu-baang fin-saeng. Naa Gaa, Naa Gaa jiu-baang orqc. Laaix doqc maah. Ninh gorngv, yie mbuo yiem baqv bung juangv deix nyei oc nor orqc. Zuqc zuqc duih siou nyei orqc, zuqc buov douz nzaaux nyei orqc. Zeux Cun Hinv orqc, ninh gorngv, Zeux Cun Hinv ninh gorngv, yie ganh yaac dingx laaih lauh, daaih lauh aqv, fin-saeng aqv. Ziouv fin-saeng gorngv, gorngv daaih dingx laaih. Zanc Ziouv lorz buatc meih oc, Ziouv lorz buatc meih. Nduangc Naamh Pong ninh gorngv, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv oc nor, fih hnangv nyei oc, yaac a'hneiv duqv buangh meih oc. Caux naaiv Lai Geh, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv oc nor, a'hneiv oc, laengz zingh Lai oc, Lai duqv fiev nzaangc daaih. Ninh gorngv, Lai Geh ninh gorngv, yie mbuo yiem baqv bung nor, lungh muonz zanc juangv deix nyei, lungh hnoi zanc nor yaac jorm deix nyei oc. Hnangv naaiv nor, lungh muonz juangv, lungh hnoi yuoqv jorm nor. Lungh hnoi juangv, lungh muonz yuoqv, mv zeiz, Dangh Naamh Pong ndongc naaiv jangx mbuo duqv daux gaux weic oc, jangx gorngv tov daux gaux weic deix ninh oc nor. Caux jienv naaiv Panh Aa Saan, Panh Aa Saan oc, Panh Aa Saan ninh gorngv, a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yaac duqv muangx taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong camv jienv faaux oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Panh Aa Saan oc, duqv fiev nzaangc daaih bun taux mbuo. Mv dauh yie mbuo nor youz CM, CM Kaeqv, CM Kaeqv, ok, CM Kaeqv ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei hmuangv doic oc. CM Kaeqv, tov daux gaux weic hmuangv doic. Ok, doic oc. Dangh Mimi, Dangh Mimi ninh gorngv baengh orn ndorm, laengz zingh fin-saeng mbuo camv. Hnangv da'nyeic maiv guoqv mbac lorqc, dauh fin-saeng hiuv nyei beiv, yie fu fin-saeng hiuv nyei beiv. Dauh Seng oc, dauh Guaiv Seng oc, Guaiv Seng Nicole Cai Paan, laaix doqc gaax. Ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv camv nyei oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh Guaiv Seng Nicole oc. Dorh Yien, Dorh Yien. Doic-Yienh Hendrik orqc, gengh jorm hnyouv haic, haaix zanc yaac mbienc jienv mbuo orqc, daaih dengv jienv mbuo, doic-yienh aengx fiev nzaangc ndaauv nyei deix gorngv, baengh orn ndorm a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, yaac aengx zingh kuv fienx longx haic, yaac tov Giduc Yesu ceix en ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix hnamv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Oc, gengh doic-yienh orqc, haaix zanc yaac bieqc daaih yaac fiev nzaangc orn mbuo hnyouv kaeqv. Deix maaih dauh naaiv, Sin Naanc fai? Sin Naanc fai? Sin Naanc. Tov zuiz, tov zuiz se gorngv doqc mbuo mbuox dorngc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Dauh naaiv, dauh naaiv jangx wuov dangc baauv orqc, ninh gorngv wuonh fin maiv zeiz Naagaa. Orv, ganh dauh wuonh fin, ganh dauh wuonh fin ga'kaeqv. Tov zuiz, duqv dongh dauh wuonh fin. Tov zuiz oc, laengz zingh mbuo, laengz zingh mbuo. Laengz deix mienh dauh, nyaanh dangc yauh, yauh nyaanh dangc. Fin-saeng njaaux, dangc yauh nyaanh. Fin-saeng njaaux duqv longx haic, tov Ziouv ceix fuqv bun buo dauh fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dangc yauh nyaanh oc, duqv jiu tong bieqc daaih caux mbuo oc. Dauh fin-saeng, yietc dauh fin-saeng. Meih Danc Lauv Loz ninh gorngv, tov buo dauh fin-saeng daux gaux weic yie mbuo zoux duqv leiz-baaix biauv mv gaengh duqv bieqc, tov daux gaux weic oc. Ov, hnamv daaih aqv, yiem ndiev Naamh Bung fai orqc. Zeiz nyei, benx yietc dauh fin-saeng, fin-saeng gengh tov zuiz meih nyei mbuox naaiv, mienh mbuox liemh zeih jaax maiv cuotv. Naaiv se ninh nyei janx mbuox oc. Ninh benx yietc dauh fin-saeng, benx yie mingh ndiev zoux fin-saeng jiu-baang naaiv, duqv buangh ninh nyei oc, ninh duqv buangh ninh nyei. Ninh bun duqv deix ndie daaih yie zienx jienv ndau wuov mueiz-dorngh heix hopv. Liuz nor yie hopv liuz mv nangc hopv nor, mv baac yie zienx jienv teix zanc mv gaengh duqv hopv. Ninh gorngv zienx 1 hnyangx nor, ninh gorngv zienx duqv 1 hnyangx nyei nor, mv baac yie zienx duqv, yie nzuonx daaih zienx jienv mueiz-dorngh laaic zanc zienx jienv buo hungh dorn wuov. Mv gaengh duqv hopv. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Daaih maah, daaih maah, daaih za'gengh hopv. Ok. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dauh dauh oc, duqv jiu tong, duqv fiev nzaangc oc, duqv zatv biangh zatv fungx biangh fungx mbu'ndoqc nyei daaih jiu tong oc, fiev nzaangc daaih jiu tong bun mbuo buangh doic gengh zoux bun mbuo jorm hnyouv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo dauh dauh duqv bienx jienv liuz hnangv naaiv nor yiem naaiv yie fiev jienv naaiv norm hoc dauh nor, camv dauh nyei hnangv nor ga'kaeqv, yie gorngv liuz dangh ga'kaeqv tengx daux gaux weic oc. Orv, meih ganh daux gaux laaix laah, meih fiev jienv naaic, yie jangx ninh jangx mv nzengc, tov zuiz. Ok. Meih fiev jienv naaic yie gorngv bun yie haiz jangx mv duqv. Ok. Hnangv naaiv nor dangh oix daux gaux weic oc, daux gaux weic Wuonh Dingc oc, Wuonh Dingc dongh meih gorngv mingh zoux gong Hàn Guoqv liuz nzuonx daaih jaaix mun lauh zorc mv longx oc. Tov mienh muoz yaac fih hnangv nyei gapv hnyouv tengx jienv oc, daux gaux weic naaiv dauh Wuonh Dingc. Yaac fih hnangv nyei daux gaux weic dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv dongh mbuo hiuv duqv oc, dorh liuz lakv deix sin zaangc daaih maaih jienv baengc, mv nangc suang leic, mv nangc kuh yiem oc. Nor nor mbuo yaac tov daux gaux weic oc, dorh liuz lakv jauv jienv CM Kaeqv oc. Ninh gorngv tov daux gaux weic yie nyei hmuangv doic oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc. Aengx caux jienv naaiv dauh nqa'haav laai se Lauv Loz oc, Lauv Loz ninh mbuo yiem ndiev Naamh Bung oc, duqv gomv jangx leiz-baaix dorngh nyei aqv, mv baac mv gaengh duqv maaih leiz oc, duqv bieqc fai nor nor mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaic nor mbuo yaac maaih ninh jauv loc hnangv naaiv nor oc. Hnangv naaiv nor nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc, gapv hnyouv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Yie cuotv qiex mv baac mienh muoz mbuo gapv hnyouv caux jienv oc, maaih fungx hnyouv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz liuz mbuo ih muonz nyei ziangh hoc mbuo dingh daaih naaiv oc, nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo aengx jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih caux yie mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh naaiv nyungc nyei qangx, naaiv nyungc nyei ziangh hoc bun yie mbuo gengh maaih naaiv nyungc nyei kuv qangx, bun yie mbuo duqv maaih naaiv nyungc nyei za'eix weic duqv buangh doic. Zinh ndaangc loz-hnoi yie mbuo zungv maiv haih hiuv duqv gorngv yie mbuo Iu-Mienh yiem haaix norm guoqv. Mv baac ih zanc ih jaax hnoi naaiv nyungc nyei za'eix dongh Tin-Hungh ganh bun cong-mengh janx zoux daaih, gunv yie mbuo yiem haaix norm guoqv, yie mbuo yaac haih duqv bieqc daaih buangh doic jiu tong yiem naaiv dienx taaih gu'nguaaic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo yaac duqv maaih qangx juangc jienv yaac fun fin-saeng taan Ging-Sou nyei waac njaaux taux yie mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv nyungc-nyungc yaac yiem norm-norm dorngx wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo gengh ceng yaac taaih meih. Ziouv aac, fih hnangv nyei dongh yie mbuo ih muonz njaaux baac Ging-Sou, yie mbuo yaac duqv jiu tong caux deix mienh muoz, mienh muoz yaac duqv jiu tong fienx, fiev fienx daaih, bieqc daaih jiu tong waac fai tov daux gaux weic nyei jauv fai. Ziouv aac, yie mbuo laengz jienv nyei jangx taux naaiv oc. Wuonh Dingc dongh ninh duqv mingh zoux gong liuz, ninh zuqc bouh ga'naaiv hniev fai zoux bun jaaiv mun. Ziouv aac, Ziouv, mun nyei lauh aqv, mv baac noic mv duqv longx. Hiuv duqv mbungv dapv jaan fai tov ninh ganh bun ndie-sai longc hnyouv nyei tengx zaah, zaah duqv cuotv gorn-baengx daaih haih zorc duqv horpc ninh nyei gorn-baengx fai oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov zorqv Wuonh Dingc fungx yiem Tin-Hungh nzangc orn, tov meih ganh tengx korv-lienh zorc ninh liuz laapv dorc oc. Ziouv aac, Ziouv, fih hnangv nyei yietc dauh dorc gengh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, mv baac dongh ninh oix zuqc buangh nyei baengc tong yiem naaiv baamh gen, mv baac ninh mv namx hnyouv, ninh zanc-zanc jorm hnyouv ganh longc Ziouv Tin-Hungh, bangc Ziouv Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh dorh jienv ninh haih laamc duqv jiex yiem naaiv norm baamh gen, dongh maiv wuonv nyei baamh gen. Mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv haic yie mbuo yietc liuz nyei guoqv, tin-dorngh guoqv, wuonv haic nyei guoqv, dongh yie mbuo maiv maaih baengc tongx. Da'hoic yie mbuo hnangv naaiv norm guoqv aqv. Hnangv nor yie mbuo maaih lamh hnamv. Mv gunv yie mbuo yiem naaiv norm baamh gen yie mbuo buangh kouv naanc, yie mbuo maaih baengc tongx, mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv siang-guoqv, dongh wuov norm guoqv yie mbuo mv zuqc maaih deix baengc tongx hoic yie mbuo. Hnangv naaic nor bun yie mbuo maaih qaqv, bun dorh liuz lakv maaih qaqv, haih laamc duqv jiex, haih borngz duqv hingh dongh ninh buangh nyei baengc tongx. Tov ninh ganh zorc dorh liuz lakv oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv aengx jangx taux naaiv MC Kaeqv oc, dongh ninh duqv tov gorngv taux gorngv tov daux gaux weic nyei hmuangv doic oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv norm-norm hmuangv doic za'gengh maaih ziex nyungc dongh zuqc yie mbuo zuqc laanh puix laanh fai m'jangc dorn, hnangv Ging-Sou njaaux yie mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oix zuqc hnamv auv, zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc nqox. Mv baac jiex nzunc yie mbuo maiv ei Ging-Sou nyei waac cingx daaih zoux bun yie mbuo hmuangv doic maaih la'nyauv, maaih fin-saeng, maaih ziex nyungc nyei jauv zoux bun yie mbuo hmuangv doic mv maaih horh nor horh ki, mv maaih baengh orn orn-lorqc. Hnangv nor tov ninh ganh tengx oc, bun yie mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, muangx Tin-Hungh nyei waac, bun Ging-Sou waac njaaux. Gorngv se gorngv yie mbuo muangx Ging-Sou nyei waac hnangv Ging-Sou ganh hatc nor, yie mbuo nyei hmuangv doic zungv maaih baengh orn orn-lorqc, mv maaih hnyouv la'nyauv nyei sic. Tov meih ganh tengx oc. MC Kaeqv naaiv dongh ninh buangh nyei hmuangv doic nyei la'nyauv nyei jauv, ninh duqv gorngv muonc, mv baac Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Mv gunv hmuangv doic nyei jauv fai lorz nyanc lorz hopv fai hmuangv doic qiemx zuqc nyei jauv fai, tov meih ganh mbenc bun. Nqa'haav laai yie mbuo aengx jangx taux naaiv Lauv Loz oc, naaiv dauh fin-saeng dongh yiem ndiev Naamh Bung, ninh mbuo duqv gomv jangx leiz-baaix dorngh nyei aqv, mv baac jaax-se qiemx zuqc Tin-Hungh ganh tengx jienv bun hungh jaa nqoi nzuih bun ninh mbuo duqv bieqc taux naaiv norm leiz-baaix dorngh daaih, juangc jienv yiem naaiv norm dorngx, longc naaiv norm dorngx ceng taaih meih, buoqc zaangc meih, cuotv meih mbuox, taaih meih mengh. Ziouv tov meih ganh tengx mbenc oc, bun hungh jaa ninh mbuo gengh maaih hnyouv korv-lienh, yaac maaih hnyouv mau, mv dungx zoux hnyouv ngaengc dangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, ih muonz yie mbuo oix dingh njiec yiem naaiv dienx taaih, tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz dauh dauh dongh ninh mbuo mv duqv jiu tong bieqc naaiv nyei, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mv gunv sin zaangc nyei baengc fai, fai hmuangv doic nyei jauv fai, fai ziex nyungc nyei jauv dongh kuonx naanc yie mbuo nyei maengc fai, yie mbuo tov zorqv naaiv deix zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz fungx yiem Tin-Hungh zaangc oc. Tov meih ganh zorc ninh mbuo, tengx ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo oc, tipv qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih laamc duqv jiex naaiv norm baamh gen, yietc hnoi jiex hnoi bun mbuo haih maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv, gunv ga'kaeqv fai, fu-saeng fai, ganh fai, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo ceng taaih meih hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor se laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, laengz zingh mienh muoz caux jienv mbuo yiem naaiv. Ih zanc zuonv daaih lapv taux 100 laanh mienh, mv guangc yie mbuo laengz zingh. Yaac laengz zingh fuqv fin-saeng ih muonz Ging-Sou gengh orn hnyouv yaac donv mbuo yaac orn mbuo hnyouv la'haaix. Mv gorngv mbuo yiem haaix norm dorngx, Ziouv Yesu caux mbuo yiem aqv. Mv gorngv mbuo haih ndorpc fai Ziouv Yesu baav mbuo, mv gorngv jangx deix, jangx jienv deix Ging-Sou nyei waac oc, naaiv donv jienv mbuo, mbuo mv haih yangh piatv, mv haih ndorpc fai mv haih leih go Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuo kouv yaac haaix, Tin-Hungh yiem wuov tengx mbuo, baeng mbuo, tipv mbuo nyei qaqv la'haaix, za'gengh longx hnyouv haic oc. Laaix laengz zingh oc, buatc meih daaih kouv kouv nor, mv baac buatc meih njiec njiec nyei jatv deix nor, mv daaih, jiex daaih buangh daic maah, jiex daaih buangh daic saah. Mienh muoz, jiex daaih wuov, Mbiuh Sin fin-saeng aengx daaih borqv jienv wuov hmuangv doic nyei kuonx ndoqv. Gorngv hnangv nor, ceix wuonv hnangv doic yie gorn-ndoqv mingh oc. Hnangv nor oc, mienh muoz, tov Tin-Hungh tipv qaqv yaac ceix en ceix fuqv bun mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh. Hnangv nor, bye bye oc, bye bye. Bye bye oc. Bye bye.